Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen. Citia ciklo ni phai si arni pen dipu dong hap tarabasa lapen the dong anat an bas celeng ponpo birta kimi dipu lapen dong hap there basa lapen the dong ana citia ciklo ni phai si arni pen bas celeng ponpo pasi bas kater warabang po amardi bepen pachini po bus driver basmati hem konglong kater war amardi be pherang ke aphat ke pachini panalam theke dong hap there basa lapen the dong habar arat atum jong sidi phurong so bigedam jia bang phubang phiatum tu polote nangkele ji chitia chikloni phai siani penke bus cheleng ponpo di phula pen dong hap ka cheleng bus bhara namla ke inno long pen sika pharohini lapen lokachale risoi jangatum jong si bang so pasalong nangtun polote bus bhara jum chet ji khusi bus katar war amordi be hin pen pachini po bang so bus dong hap there basa ke bar ponji apor ada por phai phora achtim apor malom pensi di phurong supiana cheleng ponpo lapen di phuana pen bang so bas nakachuri ponthu ji apor lake anarlo mati ani tili por phai khini apor pensi bang so abas lapu dong hap there basa lapen the dong anan pali pupusi bas katerwar amordi be hin pen pachini ko lapen bang so basalong kidun ji bang phu bang phi jong sido polote ke pachini ji aphan mobile number lake 6900383069 along le humri ignor ang tonalam ke chinji aphan bas kater warabang pu amordi be hin pen perang ke aphan ke pachini ponalam thile arju pondona ko pethe si nang lepini perang ke kachapapon la aprang si nili perang ke tumhan ke phan mang kong bang ke leson lo aprang si perang ke bitung man ke hang pen apor pen nang palit ek por aprang si perang ke klemang phu tumhan aprang si choro pajir lo kardom la si aprang si leson lo perang ke phan ko lo mang ke nilitum laso abas mate hem konglong there basa pen thedong lapen dong hap lapu wang pong ke denarong adipu an pali ye phan do we rat te phan pachini ye phan si pherang ke tum phan ta ke hang lo la si kado we kedam ji akorte inje tum phan tame mane hithi gi dun sitame mane school gi dun mane adon heme che dam tame joy ki joy phangi mini po phan si ni tum ta la so bas ke ha inglong pen ha rong supian pacheleng popul la si adap hadak pen nang bar je por bang ke bayi thora chitim la pen ang ko nang chiru thui di phu pen nang chiru thui bang ke ni to mang ke di phu pen baji hini la son si pathik lo basa bar bang kon la dong hap there basa the dong di phuleng thoran non mat ke lapu inglong pina pot tame pharo hini ba son si mathalo neda narong penda pharo sira poket pe mati ja lasi pharo hini tola school samar tum phan pe ni pote komche o nanti pelante la sobat kacheleng panji ke la September tarikh si arni pensi cheng pacheleng kon cheng ko September driver ke mane driver ta mina ma tondo anugap dek tadu ikum lon ani long na chara dum bang puta dogi chalo bonte chalo la Pini hawang pathua klamalang BJP atum mass rally come joining program ajaimek kidengpon lason sipini hawang pathua klamalang BJP atum mass rally come joining program ajaimek kidengpon bangso kidengpon amailo KACCEM Dr. Tuliram Rong hangpen chenglok MP MLA EM MSC satum ta chetong donsi RDP don lapen pini bangso mailong kadukawe don pharupho armua to mithang asong pen chi olo pusi pachini po lapen CM Dr. Tuliram Rong hang ari deng pen asong ason kaching thoramo rada phan ingpu pitikang lapen chin thong constituency alo umang lo sitami akenang sot hospital sitami dok
KECCM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen ing pupitikang lapen kacetong dona rata tumapan ason kacing thuramu alam rata tumpen cing kicithan de rapit kacetong rata tumapan kilun kikan piklang ponsi ing samjen pen mai pijut pon Jin thong pen Martin Ingleng Karbi Anglong News high revenue source kanun ke content itu yang memang ini ada project lagi mesti memang ada project lagi high kanun ke so belum itu malah dia gas kalau kita revenue lagi high kanun ke don't ke tapi itu kan jauh tu nomor option itu kan ni thomas itu mungkin don't ke high school during apa bando KSA Haraghat Regional Committee atung patur pi ponsi son troka puthak ningkang samse chipeklang ponsi dong muka ka hithi pen Phuloni Revenue Circle Office an Baidrili ki pedo pon lapen Phuloni Revenue Circle Office along an memorandum ki pida son si patumini phai inquire phoarni KSA Haraghat Regional Committee atung patur pi ponsi son troka puthak ningkang samse lapen ningki pung chipeklang ponsi dong muka ka hithi pen Phuloni Revenue Circle Office an Baidrili pedopon bangsuga chisong panang kok athei keche ke bia so phan longli pata pi ponong le pusi so dakman chisong pon patumi son thoka pathaka chisong pon lake isi land to non tribal hini evict all the illegal settler kithom lake arid immediately to all the encroacher please stop playing politics with our land rights for no eviction of PGR VGR land, no rest. Lapen, Trop, Abanki, no land right to non-tribal. Patumi son Trop Takachi song Ponanko. Ati, Aprang Penta Kechiki so upon, longly pata pilongly pussy memorandum sitami. Pipiklo, pussy, pachinipo. Kechiki aso upon longly pataki piraki, Phuloni Revenue Circle Office. Asai kam along ki claim kita matumta ki chokche the tandu pusi patumi Phuloni Revenue Circle Office sahem atheng nu along kachisong hot sodakpen pachini po lasiki wangji langarni pen ke keche ke bia so phan longle pata ki pi ington na po ington tiplote anso si chisong pon thulang pusi pachini po lasi jogo political party adam sitame longle phelang pen ke politics pathu iri pusi patumi Phuloni Revenue Circle Office sahem atheng nu along pen pachini po halapu KSA Haraghat Regional Committee amai pu budho terang pen ke pachini pon alam theke bangso Baidrili ke pachi jeng pon nang ko theke kedam tang iru ya prang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM barim mate Karbi lo charia songolong kong chun bang barim asok teron tum kaning jialama pathak si ningkang samsi lapen ningkipung chipiklang pon nang kok lo pasi pachini pon Lasalang litumke vote beng upon si halabang so statement kipi chot lapen political party tinatum sitami longli philang lapen khai amen ke en pen ke politics
pathu inang ni pusi so dakpan pachini po laban kewang chilang ani lapuson statement pipon bom lang polote election kithor chike aphi laramlo alang li tumami na hemalong ta chidolong le dia chi lapuson alam ningji ponber polote pusi pachini po pinibang so kache song panang ko ke nilitum aan wan lapen nilitum a rights aphan abangke chisong panang kokpo lapen non tribal atumta amithang ke longnang chi a right to polote nilitum ki pudun chi a right abe pusi kse haraghat regional committee amai phubu thote rang pen pachini pon ang tonalam kse haraghat regional committee amai phubu thote rang pherang ke bitung aphan ke pachini ponalam thile arju ponana denarong pen arun tera Karbi Anglong news Bini tak ke bangso, ande ke sok pensi, lekut hangat, akime, apinta long le pulutan te kewang jilang ni pakai bini. Ready? 1, 2, 3, go. Kini lah KC Haragat Regional Committee ni pen memorandum Anglong lo. Masih so kelong memorandum itu concern authority pen forward kuri opini masih ada. La secretary revenue secretary masih forward ko ang ako la negotiation sa parliament ini forward kuri ko sa concern. Sir, silam do je nang tum ke long le putha pulo te nang tum sai hem long si angton di claim ke dam nang je sai hem lo tangke nang tum sai ki atum la printing mistake mate la printing error typing error pulo so putha nang tum hin pen pilo lam ta pi Ate sai hem la nang tum ke duko ka sai hem la to sumarong go je sai hem gali tima la se la so typing error pulo so putha rat pan pilo lam ta pi Lasot bangke kako le kontrak bangke. aha Lasot bangke nang la. Tada no comment No comment sa bangke. English, sorry. La pen mo pen la kese atum kaneng ji do mane la nang itu ba asai hamate la revenue official long mesi duplicate long le kota ada nang klang rot ti ko la sabda nang itu mahen bang pilo Duplicate kota bang jadi klang betul lah bang ini tum long mula apa. Wan mo kote tum bang lasot bangke ya report hai inquiry hai kuri pajat po angke tum bang necessary action kan to yan pon ko la bangke. English dulu ko dia aji sudu. Sang explanation non decimet da puluni hawar stame penangan non tribal atum pata kaisu dopik la si jong si with proof jong si nanu tum hanang paklang pen nanu tum hin pen pilo action enji aso pata in kan pejima mate la so FTC tu La kota kang thang kan thang la kota dia tu ko la bangke itu mang ke pima sama field report sama itu mang live po angke recording maka di makalang masa itu mang kali ko jalan si teman cepat. Rumika Hansepi Aphan Duarbaguri Press Club atum pen karchola pen chiho chipudam Rumika Hansepi alangli Lokhimonaron Atsadlang along Kecheng siang deng lapen anong I kachipalong dun thek pen ajo alangli phan Duarbaguri Press Club abitung atum pen man kithe Karbia puho pen karchola pen chiho chipuda pidopon Rumika Hansepi alangli ke Samipi Musumi Rongpharpi lapen Karlitang Pratap Hanse atum asupi aklinglo alangli ahem atum abong angsong Hanse ani thuyat Hanse pi ani sika Hanse pi aphu khoya sing Hanse lapen apunu pores Hanse hendo alangli rong laki lakha krepho mahamaya MSC constituency ke parlo dokmoka mahamaya Hanse arong lapen alangli dowana men mahamaya don chingrum Lokhimon adowan Handlo alangli kedam tanga chiklo jakhong ni phainkora troxy arni Lokhimon hok aronatum Lokhimon aron asatlang ke pathik pon padosi Lokhimon astrom along ripli ando along ritina tum pensatame ke thek mo chora tuma phansi nangchi toidunlo Lokhimon aron asatlang along pangrom pet pen risu ejang bang pharuplira bainkora isiatum chepatelo lasong bongpen sami Rumika Hanse pikethek mo chora jok alang lisi pininganing kana pharman Lokhimon aron asatlang along ki kecheng siang deng kachpalong dun thek ajok apayapo rong isi lapen dowan isiatwa phat nongme jume wan pilo laso jok alang li phandwar bugri press club apitung atom pencenglok mahamaya Lokhimon adwana tum lapen Lokhimon sangha tum ta aninga rongsi hirjubi pidun Kajiranga pen rasaning ti report Karbi Anglong news Nam Lokhimon amen taram si Dwar Bagri Press Club abitung aphan same kachuro lapen kardom pajerik la kardom
nilimen lake sami run mikahan sepi nili pli doan long ripen nili doan amen lake mahamaya lukhimona doan nili dok moka pen nili non kacharli bom ang deng la bangke BA LLB 5th semester si nili charli pon bom abangke nili ningarong ikpik anlo nili stami expect pe athema ke alabangke 4 ta ashram pangrum pet pensi laso a sadlang bangke bipon lasi bang pharok pli so se a munit dum tok pon lo lasi mani nili methang mata nili expect pe nili longpon jipoke sitame arnam lokhimona herjume pai po herjume pen la penili tum adwan arar herjume pen nili stame laso a peneng ane asengkan lokhimona rona sadlang chepati long kecheng sianong ilong pon lo nili ning arong ikpik anlo abangke choro ikpik anlo ilitum lokhimon adhorom ari soijang tum han laso sadlang ki bipon labangke choro ikpik anlo athema laso sadlang ki bipon pen ilitum mane nilitum lokhimon adhorom tum ari soijang tum stame charlie pon long lo laso sadlang ki bipon pen anso se methang dhoroma lama kam same charlie ipon long lo lasi ningarong pik anlo nili kecheng si ani laso lokhimon ron sadlang ki bicheng ani ningkana bang nili tok dun lapen nili laso ningkan stame nili kecheng si enong AC chapalong pon lo labangke lalo ajhak bangke nili methang mata charlie pon lo athema niltum lokhimon dhoroma to magazine sitame do ladak pen sami AC hini nili charlie pon lo mane nili free mane ke charlie that kali emethang log charlie that kali emethang dhorama lama kam same chichini nei pu matha pon pen nili free time do hot bangke nili lokhimona dhorama magazine same nili charlie pon la pente nonson my meeting do hot postame dhorama songja potom same nangke than pon do la so hot same nili diary bang che maintain dun o nili mane halatum ke than along same nili note dun po lahai pen sinili charlie pon pen la pen magazine long pen sami nili si hini charlie pon pen la pen ke the ke ding atum phan stami si hini charju pon pen sinili so sarlang pidun pen cheba undun lo nili hem family members la bang ke nili pai do la pen nili bong la pen nili nitum bang hini do la pen nili phu la pen nili punu do nili non matke charlie igbom nogong nili non matke nogong low college long si nili charlie igbom BA LLB 5th semester ang deng si non nili charlie pon igbom ola lo nili anse bor ipon tu ikpo kethek dun tu jip han nili bidi pithek oji bol bangke thek the sitame si hini bor ipon po lalo athema kurusar lokhoning ti hen sex tame nili tum lokhimona do a risoi jangnum hansemi nang than lo ke charlie tame kinang sot lo charlie ta thek bek nang ji athema eli tum karbia khai tum ke lo ke charlie long non sikla prang don lok lang eli tum pa phi ik o lang lasi lo ke charlie nat sami an so se li pa prang do na helang kaprek a course kaprek a line eli chini do na helang charlie pona helang lalo nili ke mang la bangke mane nili non bangke lo course ti charlie ik bom po nili ke mang bangke lalo mane la so a degree jodat lo polote mane judiciary exam hansi mane prepare ponji pusi nili matha pon lo West Karbi Anglong Labor Union atum pen Akimi Branch Committee ke sengpo West Karbi Anglong bithung reng thama constituency ke paro Karbi rong sopi along pai chikloni phaing kora player ni West Karbi Anglong Labor Union atum pen branch kimi ke sengpo thu jai mekalong West Karbi Anglong Labor Union amaipu manopkram salaban kaprek manpeng ke do atum chetong dun Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen dimhasau district aro Labor jakong ke pachini eje phanpura West Karbi Anglong Labor Union amaipu manopkram sapen du de sangse claim pondo laban along setame committee seng pondo lason thak Labor Union jakong ke pangtang verji phanpura pothot Karbi rong sopi along branch committee akimi seng damlo Bangso branch committee akimi ke seng pon along maipu Mohan Singh Kathar kong chunbang CE mingti laban kaprek office bearer arpu chebak pontu Borthoban Priyanka Balmiki Karbi Anglong News to ini ladap nomor 2 Karbi rong sopi sing ingleng arong along nilitum iposi chetong nang kok mar la bangso alam bangke lalo ilitum West Karbi Anglong district long stame ilitum Labor Union la bangso ke seng nai pu ajoine pensin nilitum pini ladak nomor 2 Karbi rong sopi la dongkam branch nilitum pini seng pon lo pini
tarik rapi labang so pai cek long pini seng pon long lo ni ngarong lo lapen iltum long central committee president ban si labang so na pin khat mate nang than nang mum ben teng sing iltum labang so committee pini seng pon long lo asi choro par piglo iltum central committee president sarpans tame Son plia ke mang pen dong kamukam circle office long ketok jir alo Karbi Anglong Tanmas Council CM aphan pano si Karbi Student Association pen ultimatum mati ingsam jin pen ke padusi ke pachinyalo ke pajota 60 dolar long rialo kido jasimet inglong asukali dera phan mati aron ripen 60 dol arlo nangkachi jogdun bor ia tuma phan kathalia sai non mat kem sirak nangji anparta longle pata pilongle lapen pharo kreser kebra phok kebra isening kan pana phit ke wanga tuma phan setame langchari pa mesi halabang so pata tame ingthan bek nangji pura Karbi Student Association pena jok a hearing tangrak dongkam kam circle asa hemat hengno kachisong pedopon bangso ultimatum alo jasmet sodak panalang litum dongkam kam circle office along pidamlo bonta aro bang kawidara jok UDA claim bang phi dorotiti so pc dengdondo la pen autonomous council CM aphan prabjin pen bangso lo ke paleji aphan tame pachinitika anparta bangso alo along ke tok jira teng pen ni phong bong anta autonomous council pen thang na alang wai kiklang Mr. Navipulote answer se so da kachisong deng pontu chiputa kachisong rada tum pen lam thi chipeklang pontu renti son CKSA pen son plia ke mang pon alam thi lake non tribal atumaphan longle pata pilongle mithang alongle phelang amen pen politics pathu ponri longle phelang ajako non tribal atumaphan pilongle lapen aron ri pen nangkidu angta na so atumaphan non ma tharle bek nangji puhenro kachisong sai keding ponalong jasmet KSC Hamren Regional Committee pen aruarem kedo an ong dungar muchito sikachisong atirsim chipi ponrenti news report Karbi Anglong news Masuli matenil tum jeng toy jeng ni pen wang pen nilutum dak isi ultimatum nitum ki pajur tikang do lasi nilutum ki pajur tikang nang ko kabang kelalo je nilutum Karbi khai atum aning ki pung lapen Karbi ri soi jang atum aning ki pung kupi bosa aning ki pung nang kok ma pelotang te ilitum khai aphan apong along ilitum rights pendang lok ilitum jakong pendang lok ilitum long le phelang pendang lok ilitum hana son tim samel tum hana kit hipone ra son si ilitum chetek ponlong lasi pini tum lang nam tha ilitum long non PGR long le nang do cox tame Karbi Anglong Thomas Council tum pinian tame alam chakateng penalang le tum eviction asai samelang tum claim tek the pini tum lang namon border kalong sitame lana so luk sadaka ICU lana ke ong Karbi Anglong Thomas Council tum pinian tame lang tum claim tek the lason da taxi non la dak le tum thang along rielong eme thang along le pilang along sitame ili tum thang along le long same tum land rights same banga khai panon bangke ki PG phasinon kabor ipon la sala bang so kabor ipon along bangke Karbi lo chale so tum ke kai ke tame chidon dekte la ben Karbi lo chale so tum aning ki pung pen pini ladak Hamren Regional Committee KSA la pen Haroka Regional Committee KSA tum aning ki pung pen pini ladak same revenue circle alang tum same ladak walo la pen haladak Pulonia long same circle long same hadak dam si la son taxi bike really pa pon sel dak same dam lo pini masih kita mengko bang kelalo ilitum along le along inglong aso kali dia tumban len pata pilong le pusi ilitum Karbi lo chala song pen pini ni tum bang so asai ni tum deng ponang kok lo la pen ki pitang tumanan same investigation kuri tu pame pen alang tum 1951 aprang masih gewang ma 1951 ap hisi gewang ma la pen pini alang tu tumi deke wang pen tolang tu long le pota kilong nok ma kunat pen sikilong ma kunat rice pen sikilong ma ing cap pame pen selang tu lang nangji la pen jong selang tu same 1951 ap hibiong si gewang pen so long le pota ki pida do kok plotang te long le pota temelang tu paling than lap nangji busi Karbi lo chale song pen same demand padu pon lo la pen la bang so demand bang kela ke so dak demand sin tum padu pon lo lapen pini ni tum kacuni ribang kelalo Karbi Anglong Thomas Council CM safan sami ni tum pini dak allo ki pajir bang kelalo je ni phong bang ni tum sami reply nang pinangji je lapen ni tum sami isi ni tum sami nang ni tum nang ning lo pathi nangji je non tribal sumban long le pota pipelo po bangalang li ni je thip nangji lapen ni le tum sami labang so Karbi lo chale so bang sami
longle pota bang non trabla son pipi po bang ni tumhan lam ni tumhan ang palinang ji la sini tu la bang so kache song bang ke pinian chot kali da kanu pinga we kimi tum same da ke se lidas pendang lok da kal be khai kal be rara tum sinon ga ningi pung pina ka potsi ni tu la bang so kache song me de bang ke ni tum pa mep me la pe la bang so a long para parmana bang ke ni tum kache song ni phan bang ke ni tum ke pini ben bang ke ni tum ke tulo la pen la bang so kache song lan sa me de nang theji la pe non tribal tu pa same isi alam tu same ke pachini kang tu bang ke this is not your land. This is a strong message from the Karbi Stress Association that this is not your land. This is our area. This is our land. This is Sixdul area. Di, lasi alang letum bahasa me ni tung ki puji bang ke lalo, alang letum dak list talo dak pota taho punang kang dui alang letum rights away. Lape alang letum nang kang dun jinang ji tung kuman alang letum. Di, lang dum Sixdul area lang selang tunang dun chot pulo tante ni tuman respect nang pitu. Lape ni letum bandong sin nang challenge pulo tante alang letum bahasa me tung ke sodak letum dak pindah nang kokpo. Lasi along press meet ki papen ni tung KSA tum ban ni tung Karbi khai sentiment nang tairi. Ni tum sami ni tung kilu tung ali. Aprang Karbi tum san kali ni tum tame sentiment o. Lasi ni tum chuniri lo Karbi lo tumas council ban chuniri lo pinir dak kirang pen ni tum labang so kache song pen nagi pacun bonji phansi ni tum ada demand sami ni tum labang so ultimatum ni tum pidun erlo lasi ni pongbong ni tum phansi mi labang so demand bang nagi pacun pije phansi ni tum chuniri bon